Hello everyone, welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังหมอสวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วกับไลฟ์วันจันทร์ตอน3 ทุ่มแบบนี้นะคะมีคนถามเข้ามาว่าไลฟ์วันไหนเวลาไหนบ้าง Monday night at 9 p.m. as always นะคะ welcoming everyone from all the platforms that we're going live right now สวัสดีทุกๆคนนะคะที่กำลังดูอยู่จากแต่ละแพลตฟอร์มเนาะเช็คก่อนนะไปหรือยังนะฮะสวัสดีค่ะ Hi อุ๊ยแล้วดูเขาทำหน้าเราดิดูเขาแคปหน้าเราดิโอ้ไม่เคยมีสวยๆเลยสวัสดีค่ะทุกคนถ้าได้ยินภาพชัดเสียงชัดนะถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดช่วยพิมพ์โอเคมาให้หน่อยนะคะ Please let me know if you can hear me well you could see me well everything is going good let me know โอเคไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะทดสอบ Okay, for every episode of English Chit Chat, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And it's been years and I still have some fear of making mistakes. But at the same time, while doing this, I hope that it can inspire you and help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi. Okay ไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ Okay. Morning ค่ะ Good evening from somewhere in Thailand.โอเคชัดค่ะขอบคุณค่ะคุณส้มมาคุณเรโนเคโอตอกน็อกเอาท์ไปแล้วหนึ่งสวัสดีค่ะคุณนภาพรนะคะคุณประจำสวัสดีค่ะโอเคโอเคนั่นน่าจะชัดแล้วนะฮะ so today ladies and gentlemen it's once again it comes back around it is the Q&A กลับมาอีกแล้วนะคะไม่ใช่ปีที่แล้ว last month we didn't get to do a Q&A because I was in Spain I was traveling so we are now back again and I saw that the last 2 to 3 lives I mean for the past lives you seem to have some questions that I didn't have enough time and energy focus dedicated to answer that properly so today let's try to answer all of your questions สำหรับใครที่มีคำถามหรือติดปัญหาอะไรในการเรียนการฝึกภาษาอังกฤษนะคะสามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวคณะจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด Once again every quick Q&A I'll try my best to answer as many questions as I can so that we get to interact and you get to lead the conversation ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนเอาท็อปิกมาชวนทุกคนคุยเนาะแต่ว่าวันนี้อยากให้ทุกคนเป็นคนชวนนะคะว่าแบบอยากคุยอยากปรึกษาเรื่องอะไรเราจะได้มีชิดแชทกันจริงๆบ้างนะคะเพราะฉะนั้นสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะในระหว่างรอขอซาวเสียงก่อนนะคะซาวเสียงก่อนว่าสำหรับ for March 2024 what would be the best 3 words not the best but 3 words that best describe your March 2024 3 คำให้กับเดือน March ของแต่ละคนมีอะไรบ้างคะจาก TikTok มีถาม จากแอปดำมีถามลืมอีกแล้วอ่ะจากแอปดำมีถามว่า what live app is this oh we use a software called StreamYard.com it's not an app it's like a website that you can go live so yeah we use StreamYard.com not sponsor but kind of love it yes 3 words for March for me March I would say pretty busy of course as always and มีมาแล้วนะคะคุณออนบอกว่า tired hard long สู้ชีวิตมากโอเค busy fun
transformative เอ้ยเอากับเขาสิ I would say the three words that best describe my March is busy, of course, but it's fun. Yeah, a lot of things are fun. And a lot of things I do this month are quite transformative. I think there are things, of course, there is this course that we're working on right now. And we just started a class called English Transformation, 21-day English Transformation, which I hope to bring transformative progress to people's English, and that's one thing. And also other thing is transformative in terms of me going to the gym more often. That's to me, that's transformative. What about you? มีคุณช็อปคับเมียนะบอกว่า try learn improve เท่มากโอเคมีอะไร คุณเกษรานะคะบอกว่า work นี่มันรีฮันน่าแล้วโอเคโอ้ทำไมเราเป็นแบบซ้ำเดิมมันแบบเป็นการตอกย้ำใช่ไหม sad digital hug ค่ะ digital hug virtual hug กอดผ่านไลฟ์นะสู้ๆนะคะไม่ใช่สู้ๆ I shouldn't say สู้เป็นกำลังใจให้นะคะ sending you good vibes from here พี่วดีนะคะบอก problem solve repeat oh yes love this problem solution or problem and solving the problem and then repeat every single day Sarah yeah hello Sarah is one of the loveliest facilitator from the Philippines joining us in the program นะคะสนุกมากโอ้ยโม้หน่อยได้ไหม21 day สนุกมาก ไม่รู้นักเรียนพูดว่ายังไงแต่ว่าครูสนุกมาก คุณพี่บีนะคะบอกว่า nervous inconvenient improve that's a great thing because when things get comfortable you stop growing somehow but when you get a little like healthy a little excited a little nervous a little it's new to me you get to adapt you get to do something new that's when you improve a whole lot คุณเกษรานะคะ practice love relax oh that's kind of nice อ๋อคุณชัยสมบอกว่า despair agony fallen wow sending you กำลังใจนะคะ sending you the emotional support yeah okay anyway we could talk more about that if you would like to and if I could be of help to you anyhow but okay let's start with the question มาถึงเวลาเดี๋ยวไม่งั้นนะจะเมาไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะไม่ได้ตอบคำถามของทุกคนสักทีนะคะส่งคำถามมาได้เลยนะคะทุกคนสามารถส่งคำถามหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เราติดขัดนะคะหรือว่า I don't know yeah asking for advice asking for information anything that I could help you with I will try my best if I cannot answer the questions I will try my best to try to find the answer for you if I can I will answer it as best as I could yeah โอเคคุณออนนะคะถามมา excellent question she asked how can I become excellent at English How can I become excellent at English บนแอปดำมันขึ้นโชว์ไม่ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนะอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษโอ้เป็นคำถามคลาสสิกแต่ว่ามีคำตอบให้นะคะ Actually this is probably the number one question and it seems because I didn't have to convince you it's really rare for me to convince anyone to like you need to improve your English because people either want or not want it it's very clear so it's not something that I personally feel like I have to motivate people usually know how important it is but the challenge is that you don't know where to start there are thousands of techniques there are thousands of videos there are hundreds of channels there are so many things that you could do and you don't know where to start and you don't know the way to it right to me despite all the amazing all the little tactics all the advanced techniques I think it always comes down to this framework and these principles when you are trying to learn and improve any language not just English but any language it always comes down to these three things and that is input output and
consistency input output and consistency that's the clearest answer I can give you of course there are more details that we could talk for days about how you can improve your input how you can make your output more efficient how you can actually sustain the consistency we can talk for hours and days and months but it always comes down to these three things so always remember these when you're trying to learn a new language input คืออะไรคะมาลองพิมพ์มาเลยค่ะ input คืออะไรคะ input is the thing the information that you receive yeah it's the receptive skills the listening and reading skills to understand to receive understand the message that you receive through listening and reading เราจะรู้ได้ไงว่าคำนี้สะกดยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าประโยคมันต้องเขียนยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าคำนี้ออกเสียงยังไง we learn through enough input right it's not just the level or the amount of input it's also the level of your understanding and comprehension so of course you need to have enough input understand enough input in order for you to give enough output ถ้ามีแค่ input อย่างเดียวรับฟังเรียนออกไปอย่างเดียวอาจจะไม่ช่วยเท่ากับต้องมีอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คืออีกด้านหนึ่งคือการดึงออกมาใช้ yeah that's the output through speaking and writing right it's the productive skill you produce a message from your head from the memory from what you remember from what somebody said and you kind of like change it in your own ways in your own words and then say it with your mouth write it down with your hands or typing it with your hands something like that right so you need to be able to process the information that you have and make it an output มันต้องมี in และ out แบบนี้นะคะ so two sides are balanced now one of the biggest problems people have especially in Thailand is that we have a lot of input เรามี input เยอะมากเราอยากจะฝึกภาษาอังกฤษนี่ก็ทุกคนก็ดูไลฟ์ตอนนี้อยู่ใช่ไหมคะ you're watching this live right now you could be watching movies you could be listening to music but most of the time we remember once or we watch it but we don't know what to do with it and we can't use it as an output, right? And that's why, I can understand most of things. Kukana is talking about something. I think I can understand something, but I cannot speak it that fluently. I cannot write it down as I want to, right? So that's the imbalance between the input and the output. You need to make it balanced. You need to have both enough input and enough output มันคือต้องได้รับแล้วก็เอาเข้ามาเพียงพอ now if you say wow but I have a lot of input I have a lot of output I feel very motivated I'm gonna do this I'm committed I'm gonna watch 3 movies in one day and I'm going to speak for hours with Farang in Chitchat market I will find anyone in Chitchat market and talk with them for hours but I'm gonna do that for only 2 days and not anymore and that's not gonna work that's not gonna last right so the last thing which is as important is the consistency how long can you keep doing this until you see the results most people give up before they can see the results because they put a lot into the input they put a lot into the output but not enough consistency right so I can't tell you it's going to be you're going to see results you're going to start speaking fluently you're going to be like a native speaker on day 10 or day 12 or day 30 there's no way of knowing it but what I know is that if you keep doing it effectively and long enough many times enough, you will start seeing some results. Now, these are the main principle, the main 3 things that help you become good at language, good at communicating language. Yeah. Hope that answered your question. Thank you so much. Great start for this live. มีใครมีคำถามส่งมาได้เลยนะคะโอเคตอบปัญหางานค่ะคุณนีมฮานช็อปตอบปัญหางานถามมาได้เลยนะคะถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในการใช้ทำงานนะถามมาได้เลยนะคะอาจจะแบบขอรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึง maybe more details yeah คุณช็อปครับเนี่ยบอกว่า you're the inspiration to learning English and you are the inspiration for me to keep teaching English thank you
เดี๋ยวจะกลับมาที่แอปดำนะคะขอแวะไปที่แอปแดงแอปฟ้านิดนึงนะ Oh, that's a great question. คุณสุมาลีถามว่า how do you spend time to speak English? How do you make time to speak English? Is that right? น่าสนใจมากเลยนะคะ how do you spend time? From what I understand from your question is that how do you make time for speaking English? Because in real life, when we in Thailand, specifically in Thailand, we don't get to speak. Maybe most people didn't have the opportunity to speak as much. So how do you spend time to speak? How do you make time? How do you schedule time to speak English? Am I right? If I'm wrong, please correct me. Yeah? If I'm wrong, please correct me. Now, how do you make time and schedule time for speaking? The best way to do that is to pair input with an output right away. So you didn't have to think about when you're going to speak. Once again, let me repeat it once again. The best way to practice output is not to separate between input and output, but pair them together. Pair them together. Whenever you listen to something, let's say you listen to something for 5 minutes, you want to speak it, talk about it, review it, comment on it, summarize it for another 5 minutes or maybe more. Yeah. So you pair it together. Whenever you do the input, you do the output. Does it make sense? So that's the best way to go on about it so that you don't have to think about when should I start speaking English? I will start speaking. That's one technique. Yeah. อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะคะมีอีกหลายเทคนิคเนาะคือจับคู่เนาะ pair input always with output. Yeah. ถ้ามี input เมื่อไหร่เอา output มาต่อด้วยเสมอเลยอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ Number 2, another way is called implementation technique. Implementation intention, sorry. Implementation intention. And this is from the book called Atomic Habits. อันนี้เป็นเทคนิคที่นาชอบมากเลยนะคะเกี่ยวกับอ่านได้จากในหนังสือ Atomic Habits มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอน่าจะอยู่Oh, I don't have the English version with me right now, but okay, I'm going to explain it. Yeah? Implementation intention suggests that you should not rely on your motivation to do stuff because that always comes and goes. If you rely on motivation, you would do it once, twice, and that's it, right? And then you will be waiting for you to feel motivated again and do it again, maybe in the next 3, 5, 6 months, right? Implementation intention is that you set intention of when exactly, where exactly, and what are the actions that you are going to do. What the action is, when you're going to do it, and where you're going to do it. So it's going to be, you set and plan it and write it down, yeah? Action plus time and place. For example, I'm going to listen to a podcast every morning at 7 a.m. while driving to work. I'm going to record my voice talking about my day every night at 10 p.m. before I go to bed. I'm going to use ChatGPT to practice my English conversation for 5 minutes before lunch at the office. Something like that. So you set the intention, not wait around for a motivation. You set the action that you're going to do, the specific time and specific place. And actually he shows some research that shows that just by setting attention of what you're going to do, when you're going to do it, and where you're going to do it, it actually increased the success, the likelihood of you committing to that action. Oh, I don't remember the numbers จำไม่ได้ว่ามากขึ้นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแบบมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอได้สูงขึ้นมาเพียงแค่เรามีเนี่ย implementation intention. So I would say to answer คุณสุมาลี how do you make time? You actually can set the intention of when you want to do it, but make it as consistent
as possible. You don't have to make it like 1 hour of talking, 3 hours of talking. It doesn't have to be like that. It doesn't have to be one big grand gesture. It can be 5 minutes every day, 1 minute every day, anything consistent, but keep working on it. And by working on it consistently, you want to set some implementation intention, right? Okay. Okay. Coming back to แอปดำนิดนึงนะคะกลับมาที่แอปดำนิดนึงนะ I have a problem with pronunciation. Have try and try. I really recommend, actually I recommend in every live, and I still do. Even until now, you guys are gonna get bored of me, but I'm gonna do it anyway. Imitation technique เมื่อกี้ implementation อันนี้ imitation นะคะถ้าใครที่อยากฝึกเรื่องของการออกเสียงเนาะแล้วรู้สึกว่าโหมันยากเหลือเกิน It's so hard to do that. I really recommend doing imitation technique. What it means essentially is basically it is when you hear something, you imitate the sound. Instead of doing this, I struggled with this for a long time too. I was trying to like kind of write down the Thai alphabet, the Thai, not the translation, but okay, I don't even know the word for it, but when I hear a word, when I heard the word before in the past while learning pronunciation, I would say imitate ใช่ไหมimitate อย่างเงี้ยนะก็จะจดเป็นภาษาไทยแบบนี้imitate อย่างเงี้ยแล้วพอมันจดแบบเนี้ยนะก็ออกเสียงได้ไม่ตรงสักทีเลยแล้วก็ออกผิดถูกออกไม่เสียงขึ้นเสียงลงก็ไม่รู้จะทำยังไงเน้นพยางค์ก็เน้นไม่ถูกออกก็ผิดอยู่แล้วเราก็จำไม่ได้สักทีว่าแบบมันต้องออกเสียงยังไงแล้วก็ออกเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนกับชาวต่างชาติหรือเขาก็ฟังเราไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ so what I try to do later on and it worked really well for me that now I'm recommending it to literally everyone, all of my students, is to imitate the sounds because your body knows better, your body remembers better. Yeah. So what you're trying to build is this thing called muscle memory. สิ่งที่เราพยายามจะสร้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่พยายามจำกดให้ได้ทุกอย่างหรือจำว่าอันนี้มันเท่ากับอันนี้ได้ทุกอย่างนะคะเราต้องการ skill นะคะ skill เนี่ยมันต้องใช้ muscle memory มันคือแบบเรารู้ได้ไงว่าเราต้องกินข้าวแล้วต้องตักเท่าไหร่อ่ะนี่เรามองไม่เห็นมือตัวเองด้วยซ้ำนะเนี่ยแปรงฟันเราต้องแปรงอย่างบางทีเราก็กดโทรศัพท์ไปด้วยซ้ำหรือว่าขี่จักรยานเต้นขับรถ you use muscle memory because your body moves enough, it remembers the movement, right? It's the same thing. So you hear a sound and you try to imitate what you hear. เวลาที่เราเพิ่งฟังไปเนี่ยมันมีเสียงค้างอยู่ในหัวเราอยู่ให้เราพยายามออกเสียงให้มันคล้ายกับต้นเสียงมากที่สุด the original sound that you hear from movies, from music, from podcasts, from YouTube videos, whatever it is, you try to imitate it and then your body remember it. Your mouth, your tongue remember it if you do it enough times. In parenthesis ในวงเล็บนะคะ if you do it enough times. Of course, you can't expect yourself to remember just after you're pronouncing it once. ออกเสียงครั้งนึงแล้วกะจำได้เลยอันนี้ก็อาจจะยากหน่อยเนาะนะมันอาจจะต้องออกซ้ำๆเนี่ย really มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่นะแบบพยายามฝึกภาษาแบบมากๆเลยแล้วก็คือพอได้ยินปุ๊บนะก็จะพูดซ้ำเนี้ยแล้วก็เดินวนไปมา really อย่างเงี้ยจนแบบกว่ามันจะตรงที่สุดอะแบบเนี้ยนะคะ so what you try to do is you try to imitate the sound and you're trying to build muscle memory so that you don't rely on your memorization trying to remember the Thai version of it because it's never going to be the same. English sounds has one set of sounds and Thai sounds is going to be very different from one another นะคะ th อย่างเงี้ยมันไม่มีเทียบเท่าในภาษาไทยมันเทียบบรรยัติพยางค์กันไม่ได้อะนะคะหรือแบบ r ไม่เท่ากับรอเรือ l ไม่เท่ากับลอลิงเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะจำจากคำอ่านภาษาไทยอ่ะให้เราจำจากการเรียนเสียงบ่อยๆนะคะโอเคเดี๋ยวมาตอบเพิ่มเติมนะคะคุณ MM เนาะคุณพอลซีเนาะโอเคเดี๋ยวจะกลับมาตอบเพิ่มเติมนะเดี๋ยวกลับแวะไป
พี่ๆน้องๆแอปแดงแอปฟ้าแป๊บนึงนะคะ Why are you so cute? Because I am. I don't know how to answer this but อ้อตายแล้ว self esteem boost คุณเกษรานะคะตอนลองพูดเล่าเรื่องต่างๆต้องนึกคำนามติดขัดควรยังไงให้พูดคล่องขึ้นit's number one you're on the right path because you try you know you get stuck and it's gonna take some time for you to develop what's called fluency but you're gonna get there นะคะอย่างแรกก่อนเลยการที่เราได้พูดออกมาแล้วเรารู้เนี่ยว่าเราติดขัดเนี่ยเป็นสายที่ดีมากแหละเพราะเราได้เริ่มแล้วพอเราได้เริ่มแล้วปุ๊บเราจะเห็นแก็บพอเรา identify แก็บได้แล้วว่าอ๋อมันติดตรงนี้อ๋อทุกครั้งมันจะตึ๊ดๆๆเป็นอย่างงี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะไปต่อได้ทีนี้มันใช้เวลา of course it takes time to gain the fluency แน่นอนมันต้องใช้เวลาในการแบบในการค่อยๆเพิ่มความคล่องเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของทักษะ language is not a set of information to just memorize it's a set of skills นะคะภาษาเนี่ยมันเป็นทักษะเนาะมันมากกว่าแค่การจำข้อมูลอะไรได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยhow you do it is that it of course you need to practice more output more instantly นะคะถ้าอะไรจะช่วยให้เราคล่องมากยิ่งขึ้นได้มันคือการเพิ่มจำนวนของ output นะคะคือต้องมี output เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้สมองเนี่ยมันดึงออกมาซ้ำๆได้จนมันชิน when your brains remember because right now if I may make an assumption ถ้าให้น้าเดานะ if I may make any assumption I think your input is amazing but your output is still a little bit behind right so if you want to make it balance นะคะก็คือ input เราอาจจะมีเยอะประมาณนึงแหละแต่ output เราอาจจะยังไม่มากพอเพราะว่าถ้า output เรามากพอ when the output is more when you're trying to do more output more frequently more consistently your brain starts picking things up more quickly นะคะมันก็จะคือเพราะว่าทักษะในการเอาเข้าไปแล้วเข้าใจมันคือทักษะหนึ่งนะมันคือ area หนึ่งของมันคือจุดหนึ่งของในสมองเราอะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งคือจุดของการดึงไอ้สิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยออกไปเนี่ยมันต้องเกิดซ้ำๆมากพอ so you need to be giving more output again and again no matter how good or bad it is คือในช่วงแรกๆในการฝึกเพื่อเพิ่มความคล่องโดยเฉพาะเลยนะคะมันคือการทำยังไงก็ได้ให้สมองดึงมันออกมาใช้ซ้ำๆก่อนให้มันเกิดเป็น process แบบนี้ซ้ำๆๆๆก่อนผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างติดขัดบ้างต้องเอามันออกมาก่อนไม่ใช่เพื่อให้ไม่ใช่เพื่อออกมาเพื่อให้ผลลัพธ์มันดีแต่ออกมาเพื่อให้สมองดึงมาออกมาเก่งๆมันคือเหมือนแบบว่าเราไปออกกำลังกาย when you go to exercise your forms on the first day is not gonna be like โอ้เหมือนแบบฉันแบบออกกำลังกายมาแล้ว3-4 ปีอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ใช่แบบนั้นเนาะแต่ว่าพอเราเริ่มมีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มแบบออกเป็นมากยิ่งขึ้นรู้แล้วว่าต้องบิดตัวยังไงอะไรยังไงหรือแบบว่าเล่นกีฬายังไง something like that because your brain knows how to do it now with enough process enough times of doing this thing นะคะพอมันเริ่มดึงออกมาได้มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะดึงออกมาได้คล่องมากยิ่งขึ้นวิธีก็คือจริงๆในหนังสืออันนี้ทุกคนมองเห็นไหมนี่มันมีหนังสือเล่มนี้จึ๊บนี่มองเห็นไหมนี่ The Power of Output ไม่ใช่หนังสือนะแต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีมากนะชอบมากนะคะ The Power of Output เขาพูดไว้อย่างนี้ค่ะบอกว่า the best ratio ถ้าเราอยากจะเก่งอะไรบางอย่างนะ the best ratio of input and output นะคะคือ3:7ค่ะ the best ratio of succeeding at learning something and gaining skills from it is actually input 3 and output 7 which means that you need to double the output from the input you have สมมุติว่าเราอ่านหนังสือหรือเราเรียนคำศัพท์หรือเราแบบเอาเรียนคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ยเรียนไป20นาทีอีก40นาทีที่เหลือของ1ชั่วโมงมี1ชั่วโมงนี่นะ20นาทีเนี่ยคือการเรียนเอามันเข้าไปในหัวอีก40นาทีที่เหลือเนี่ยมันจะต้องเป็นการทำแบบฝึกหัดการฝึกเอามาใช้พูดเอามาใช้เขียนนะคะ That's why workshop works right because you don't just learn the information you actually using it นะคะถ้าเราใช้มันปุ๊บเราฝึกมันปุ๊บเนี่ยมันจะมีความติดอยู่ในหัวมากกว่ามันก็จะกลายเป็นทักษะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ Alright I hope that answered your questions thank you
โอ้คุณชัยสมนะคะบอกว่า I'm good at reading and listening skills but struggle to speak English. I want to improve my speaking skills both in daily life and use in my career. Could you please suggest me how to improve it? That is once again an excellent answer. Not answer, an excellent question. See, I'm struggling to speak too. That's an excellent question, and I think that applies to the same thing that I just suggested just now. If you want to, because you want to use in both daily life and your career, you want to start diversifying your input. And I think one of the best things that you can do right now is to pair the input with the output. So every time you're going to have any sort of input in English, you want to try to think about how you can make this an output right away. For example, you're reading news articles in English. You want to maybe write a summary or maybe critique it by speaking and not focusing too much about whether or not it's perfect, whether or not how the grammar structure is good enough, or whether or not your pronunciation is like native speaker yet. You don't have to focus on that at all. You just want to keep the process going by, okay, I have input. I'm going to make this input my output somehow. Writing, speaking in any form, in any way. Yeah. So when you do that, you're going to start to see that, okay, I start remembering things more. It starts sticking on my brain a little bit more from my input. And then you'll find that maybe the process of bringing things from your head out as an output is a little bit more, it is a little, not a little, but I would say if enough times, I would say it would drastically substantially change the way that you use the language. All the best ค่ะ reaction แรงมาก สวัสดีค่ะคุณนัทจากวอชิงตันเพิ่งได้ job offer จาก US Federal Job ดีใจมากอยากบอกว่าเพราะดูคลิปจากคุณหน้าแดงเลยอ่ะคุณอุมานีใช่ไหมคะแคปได้ไหมอ่ะแคปหน้าจอได้ไหมอ่ะแคปหน้าจอแคปโอ้ยแคปแล้วโอ้ยดีใจจังเลยค่ะ congratulations นะคะยินดีด้วยนะคะ I really oh thank you so much for sharing this with us thank you it means the world to us it ใจฟูขอบคุณนะคะ thank you and all the best best of luck I know you're gonna do it I know you're doing it well already I'm just someone you met along the way and thank you for stopping by thank you for letting us know it means the world to us really I'm super grateful and สู้นะคะว้าวขนลุกเลยนะเนี่ย I got goosebumps okay interesting คุณชยานิดนะคะถามว่าพี่คณะมีทริคในการเรียนภาษาอังกฤษยังไงคะให้เก่งขึ้น enjoyed it yeah I think that would be the key for me if I can say anything at all of course there's so many techniques that you can use there's so many like brain studies tricks and tips that I can share with you and I would love to and I'm doing it every single day but if there's anything the one key thing that helped me a whole lot is that I enjoy the process I think that's the key enjoy the process โอ้ยยังปลื้มใจอยู่เลยอยากให้ตายเถอะ enjoy the process yeah I think that's so important because when you feel like it's something it's more of a work and you focus on it as a destination rather than the journey it becomes more overwhelming I think it becomes more like when am I going to get the results that I want when and I'm not seeing it yet when am I going to reach the goal all these things when I don't enjoy the process I tend to give up very easily and that's with so many things I think I gave up but with English I think the key was me enjoying listening to something watching cool videos on YouTube even though I don't understand 100% of everything that an American say or a YouTuber talks about
I couldn't understand everything. I think I would understand like 40%, 50% of what they say, right? But I enjoyed it. I think it was funny. And I didn't even know why it's funny, but it's like, oh, I laughed along. And then because they were so cool. How I start learning English until today is that because they were so cool, I try to imitate what they said. ดูเขาแล้วเขาเท่มากเลยแล้วก็เลยแบบรู้สึกโอ๊ยพูดตามดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ดูอย่างเงี้ย or maybe and I also love watching movies. I love watching movies again and again and again many times, and I try to imitate the lines, the things that I learned from the movies, and I try to say it out. Sometimes I will be having a conversation with myself in the shower during, or maybe during my on my way commuting to other places, something like that. But I like the process. คือมันทำจนมันรู้สึกแบบสนุกดีอะเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้เขาใช้คำแบบนี้เหรอ It becomes more of something that I didn't feel like I was too focused on when am I gonna be good at it. I was focusing on like, this is so cool that I learned another thing. I think that's helped me a lot. รู้สึกว่าถ้าเราแบบ enjoy process ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะเก่งขึ้นแบบที่เราไปได้ไวมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ responsibility นะ it's not a destination to arrive to. It's more of a journey that I enjoy. นะคะขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆๆๆจริงๆนะคะFirst time watching ขอบคุณนะคะ Thank you for stopping by Yay I have no topic to talk with myself, and that is a great question. I'm not sure if it's even a question, but actually, you can go to Google and then you can type. There are two ways to do this. You can actually Google topics, speaking topics to practice English ก็ได้นะคะแค่เนี่ยไปบน Google นะแล้วเดี๋ยวก็จะมีมาให้ประมาณ 3,000 กว่า topics speaking topics or topics to practice English speaking แค่นี้เลยมันจะมาแบบมหาศาลจนแบบฉันจะพูดอันไหนก่อนดีนะคะอีกอันนึงคือไปที่เว็บไซต์ที่พูดสำหรับพวกแบบ IELTS TOEFL ทั้งหลายนะมันจะมีแบบพวกเว็บไซต์ที่เขาเตรียมพวกโจทย์นะคะของ IELTS TOEFL เช่นอันนึงเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะคะอันนึงคืออันนี้น่าชอบมากเลยส่วนตัวนะรู้สึกว่าได้ใช้ตลอดเลยแล้วก็ใช้สอนใช้แชร์กับพี่ๆน้องๆเนี่ยบ่อยมากนะคะเดี๋ยวนะแชร์ให้ดูแบบนี่เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวนะมันเป็นอย่างนี้เหรอโอเคนี้ก็ได้นะคะพอมันเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บนะปุ๊บพอเข้าไปปุ๊บนะคะไปที่ speaking อันนี้IELTS.com นะเดี๋ยวเปิดให้ดู IELTS จริงๆมีอีกหลายเว็บเลยค่ะแต่ว่าอันนี้นะใช้บ่อย IELTS.com นะคะพอเข้าไปปุ๊บเข้าไปที่ speaking นะเสร็จแล้วก็ไปที่เนี่ยมันจะมีแบบข้อสอบมันจะมีหลายพาร์ทใช่ไหมคะมันจะมีพาร์ทที่เป็นแบบเหมือน Q&A talking อะไรเงี้ยถามคำถามแล้วก็ถามตอบนะคะแล้วก็มีแบบที่พูดยาวแล้วก็มีแบบที่แบบพูดแบบถก discussion นะคะสมมุติเอาแบบง่ายๆก่อน part 1 มันจะเป็นอันนี้อันนี้ขึ้นไหมนะคะแล้วมันก็จะมีเนี่ย topic นะเราจะเอา topic อะไรแล้วก็สมมุติพูดเรื่อง work มันก็จะ recommend ให้เลยว่าปกติแล้วถ้าเราอยาก describe if you want to describe about your work what can you say what are the talking points if you talk about the study these are the things that you could talk about คือมันซอยเป็น topic แบบ specific ให้เลยเนี่ยนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือ IELTS.com นะสามารถไปลองใช้ดูได้นะคะมีเยอะมีแบบเมื่อไหร่จะหมดนะตอนนะฝึก IELTS นะก็เนี่ยเว็บเนี้ยอยู่มีให้เลือกเยอะมากนะคะโอเคกลับมาแอปดำบ้างนะโอเคคุณ Paul C asked another question before yeah Wait, let me try to find your question.
I couldn't find it, but I'm gonna I'm gonna answer the latest question you sent, Kun Paul C. How can we balance between input and output? Because we live and work with Thai people. I understand 100%. And that is indeed a challenge, right? But the thing is, because we can't wait for the opportunity to arrive to us, for us to practice, so we must create the situation for us to use English. And by that, I would say, if there's anything, I think this really applies. What I thought and what I've always been teaching you all is that balance นะมันต้องมี input มากพอแล้วก็ต้องมี output แล้วก็ต้องมีเท่ากัน What I just learned from this book เพิ่งอ่านเนี่ยหนังสือเรื่อง The Power of Output นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ input เท่ากับ output นะจริงๆ output ต้องเยอะกว่า input ด้วยซ้ำYeah. So what we try to do is that in your own private time, you might receive enough input already. You want to make it more output this time นะคะให้เพิ่มจำนวน output มากยิ่งขึ้นนะคะไม่บาลานซ์แหละก็คือให้เพิ่ม output เลยถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาชั่วโมงหนึ่งให้เราคิดเลย input input 30% output 70% ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ and we can't wait for the opportunities to come for you to like อุ้ยฝรั่งมาถามทางแล้วก็เราก็แบบค่อยเดินไปบอกทางจะได้ output ประมาณ1นาทีอะไรเงี้ยมันไม่พอเนาะแล้วพอเราต้องรอโอกาสข้างนอก if you wait for external opportunities to come in it's not in your control right so what you want to do is do something under your own control is to let's say I want to talk about my day every single day 5 minutes I'm going to talk about today I had a meeting with a client they were very nice they were very happy with the solution I offer คือเล่าเรื่องตัวเองนั่นแหละที่มันมี personal connection แล้วก็เล่าพอเวลานึกไม่ออก when you can't think of the word to say you search it right away หาเลยอะไรอ่ะเช่นนึกคำไม่ออกเช่นคำว่าโอกาสภาษาอังกฤษว่าอะไรI couldn't think of โอกาสภาษาอังกฤษว่าอะไรโอกาสภาษาอังกฤษหาเลยค่ะโอกาสภาษาอังกฤษหาเลยนี่โอกาสภาษาอังกฤษ and then it comes up and then that's the way that you learn best you could learn through reciting words and trying to memorizing words but when are you going to use it ถ้าเกิดสมมุติเราเรียนผ่านแบบฉันจะท่องคำศัพท์วันละ20คำวันละ30คำวันละ50คำเนี่ยทำได้ไหมทำได้แต่ไอ้คำที่เราท่องไปเป็น input เนี่ยเมื่อไหร่เราจะมาแปลงมันเป็น output ใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ใช้คำศัพท์เหล่านี้เมื่อไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเราพูดไปก่อนเลยแล้วนึกคำไม่ออกหาทันที you search it right away that's a way to go because you actually use the output you gain right away so if you have time you want to start thinking how can I make this if I have 10 minutes I'm going to spend if I have 10 minutes I'm going to spend 3 minutes to do the input and 7 minutes to do the output and that's the way to go นะคะคุณ MM นะคะหนูเริ่มต้นยังไงดีคะเพราะหนูต้องใช้ภาษาในการสื่อสารกับลูกค้าส่วนใหญ่หนูจะฟังบวกกับกิริยาท่าทางเอาเริ่มต้นยังไงพูดกับตัวเองก่อนพูดเหมือนซ้อมอะ rehearse it like you're gonna use it but free of judgment the best way to do it is to rehearse it เขียนสคริปต์เลยถ้าเป็นเราจะพูดกับลูกค้าเราจะพูดว่าอะไรเขียนออกมาเป็นสคริปต์เลยถ้าไม่รู้จะพูดว่าอะไรดูในช่องนี้ก็ได้หรือดูในคอร์สที่เปิดให้เรียนฟรีก็ได้นะคะของฝรั่งหมอเข้าไปดูได้เลยถ้าจะพูดกับลูกค้าเช่นจะตามอะไรดีจะส่งเอกสารให้เขาจะอีเมลส่งจะโทรไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเอกสารให้เขานะเดี๋ยวส่ง quotation ให้นะสมมตินะ you want to like rehearse list all write down the script you do that we all do it yeah we write down the script maybe just an outline hello may I speak to hi I would like to inform you I have sent the quotation via email เขียนเป็นสคริปต์ออกมาเลยค่ะแล้วซ้อมเหมือนแสดงละครเลยเอาเหมือนจริงๆเลยแล้วซ้อมจนกว่าเราจะมั่นใจแล้วก็เอาไปพูดแบบนี้นะคะซ้อมแบบไม่มี judgment น่ะซ้อมแบบไม่มีคนแบบทำไมเพราะว่าเราจะไม่กดดันเราจะพูดกี่รอบก็ได้เราจะแก้ตัวเองกี่รอบก็ได้เราจะพูดแล้วก็ไม่ใช่ติดขัดก็ติดขัดไปแต่ขอให้ซ้อมแล้วอัดไปด้วยนะคะ record yeah you want to maybe prepare the script or whatever and then you rehearse it yeah
and then you record it and then you feedback yourself or evaluate what you did well, you didn't do well. You prepare what you're going to say. You rehearse what you're going to saying it. You record what you said and then you evaluate it. 4 step. Prepare what you're going to say. Rehearse it as many times as you like. Record what you said and evaluate it. แล้วก็มาประเมินผลว่าออกเสียงตัว R ไม่ชัดอะมันต้องใช้คำนี้มันต้องใช้ invoice ไม่ใช่ quotation มันต้องอะไรก็ว่ากันไปอะประมาณนี้นะคะโอเคถ้าเราคุณ smile S นะคะถามว่าถ้าเราเจอลูกค้าแล้วคุยเข้ากันดีมากเลยก่อนแยกกันลูกค้าพูดว่า we're good แปลว่าอะไรมันไม่ได้มี significant meaning แบบที่แบบตัดสินแบบแตกต่างนะ we're good มันคือโอเคนะ good เนี่ยมันคือมันคล้ายๆเหมือนโอเค we're good very good คือโอเคนะถ้าเสียงสูงแปลว่ามันจะเป็นคำถาม we're good คือเราโอเคนะคะ we're good คือเราโอเคนะอะไรเงี้ยดีนะประมาณนั้นนะคะคือเหมือนกับเสร็จแล้วนะวันนี้ครบแล้วนะแล้วนี้อะไรเงี้ย all good เหมือนที่นะแบบบางทีในไลฟ์เราชอบพูด all good ทุกอย่างโอเคนะประมาณนี้นะคะโอเคเลิศเลยโอเคเดี๋ยวกลับมาแอปฟ้าแอปแดงบ้างนะเยอะเลยวันนี้ consistency is key that's right คุณ Primroseคุณ Justin I'm a native English speaker learning to speak Thai thank you for learning Thai That's impressive. Thai is probably one of the most difficult, if not the most difficult language there is, I think, in my opinion. My self-discipline for scheduling and keeping a time. It often slips. I feel you totally. But I hope some of the techniques sharing today may be helpful. I'm struggling with it myself as well. I'm trying to be a little bit more disciplined with learning as well. Just now I'm using this channel for listening practice, even though my Thai is still horrible. But I'm happy that you find something useful on here. ทำยังไงให้ตัวเองพูดได้บ้างคะฟังได้แต่ติดตรงที่เวลาจะพูดเหมือนปากมันไม่ยอมขยับเพราะว่าเรายังไม่ค่อยชินเนาะ it's become something that it's beyond your comfort zone yeah so definitely it's something that it's beyond your comfort zone we're not used to it so something that I think could help is to use like an application ใช้แอปอะไรอย่างเงี้ยช่วยก็ได้แอปที่มันมีเกมแอปที่มันมี exercise ที่มันแบบพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนเริ่มจากนิดๆหน่อยๆก่อนเพราะว่าอยู่ดีเราเหมือนเราไม่เคยว่ายน้ำแล้วอยู่ดีคนถีบเราลงน้ำแล้วกะจะให้เราว่ายได้เลยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถนะคะ so it's to actually take it baby step first baby steps yeah and baby steps you could use tool to help you นะคะมีแอปที่ช่วยได้เช่นนะDuolingo ก่อนนะ Duolingo เนี่ยแต่ Duolingo มันจะไม่ได้พูดแบบเป็นกิจลักษณะขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่เป็นคำเป็นประโยคอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะได้อยู่แต่มันจะเน้นเรื่อง grammar เน้นเรื่องแบบ vocabulary อะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกแอปหนึ่งที่โอ้โหนะก็คือแบบโปรโมทตลอดนะคะโปรโมทแบบเช้าเย็นนะคะโปรโมทแบบกี่โมงจะหยุดนะคะคือ Elsa Speak นะคะ Elsa Speak เนี่ยก็จะมีให้เราทั้งแบบดาวน์โหลดแบบฟรีมาลองใช้ดูก่อนก็ได้นะคะแล้วก็มีทั้งแบบที่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยเราได้ค่อนข้างมากเพราะว่าหลายคนก็ไม่รู้จะฝึกยังไงเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างมากเพราะเขาจะมี lesson ให้แล้วเขามี lesson ให้เขาก็จะมีเรียงให้เลยฟังก่อนนะแล้วค่อยพูดแล้วค่อยแบบออกเสียงแล้วค่อยเน้นเสียงแล้วค่อยรู้ conversation อะไรอย่างเงี้ยลองดาวน์โหลดแอปนี้มาใช้ก่อนก็ได้ลองใช้ฟรีแล้วค่อยลองดูว่าแบบมันเหมาะกับเราไหมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะคือพอเราได้ฝึกพูดก็คือไปขยับปากบ่อยๆดึงคำในหัวออกมาใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้มากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นพอเราเริ่มได้ฝึกพูดเป็นคำๆฝึกพูดแบบยังไม่ต้องคิดเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเราจะมาเริ่มพูดเองมันก็จะค่อยๆไปได้แต่ว่า take baby steps นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือไม่ต้องจั๊มแบบโดดลงน้ำทีเดียวนะคะเอาขาไปแกว่งน้ำก่อนก็ได้นะคะก่อนก็ได้เนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
พี่จ๋าเอ our loveliest facilitator once again. I'm still struggling to speak English in front of the camera, even though I can talk to for I know you're you're basically like a native speaker, I would say. um I think it takes a different set of skills. I think it's not just the English PJ. I think it's public speaking maybe. Yeah, it's public speaking and but it works the same way. It actually requires more practice. Yeah. So I would say if you just count the number of times you do it and I would say the first 50 times that you're doing it, it's not going to look as natural. It's not going to look as like effortless as you want to, but keep counting. I would say keep counting แบบให้มันได้ทำอ่ะแล้วนับจำนวนครั้งเราอะคือแบบโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบทำไปแล้วลงมือทำพอทำไปปุ๊บครั้งหนึ่งอะติ๊กละครั้งหนึ่งติ๊กละครั้งหนึ่งติ๊กละครั้งหนึ่งแล้วก็ลองตั้งโกไว้ I would say 50 times. After 50 times, you will start to feel like, oh, I'm getting this now because you've been talking to like foreigners or like Farang like for of course for years, right? And that's become like a skill. But talking in front of a camera is another set of skill. You're talking practically with no one. ไม่มีใครอยู่ตรงนี้มันคุยกับใครก็ไม่รู้นะคะ but because you do it enough time you start imagining I start imagining people actually sitting behind the camera right now อย่างตอนเนี้ยนั่นก็คือคิดว่าแบบอ๋อมีคนที่กำลังฟังนะอยู่อะหลังกล้องมีคนที่กำลังดูแล้วเขาก็ตอบกลับมาแบบเนี้ยอยู่หลังกล้องแล้วเขาจะทำหน้ายังไงแล้วเขาจะคิดยังไงแล้วเขาจะ something like that you start seeing people in the camera it's gonna feel really awkward at first but enough time you start imagining this it started to become a skill you got this okayคุณภกรนะคะคุณปกรณ์ใช่ไหมคะถ้าอยากพูดคล่องขึ้นพูดแล้วไม่ติดขัดใช้วิธีอ่านหนังสือแล้วออกเสียงได้ไหมถ้าอ่านหนังสือแล้วออกเสียงจะได้เรื่อง pronunciation เนาะหรือว่าได้เรื่องของการแบบออกเสียงขยับปากแต่มันคือมันใช้กึกขยับปากแต่ว่าเราไม่ได้คิดคำเองเราไม่ได้คิดว่าเราจะพูดอะไรไอ้ทีนี้ struggle อะค่ะ the biggest struggle is not being able to think of the word to say right but if มันเหมือนแบบเรามีตัวช่วยเนาะตัวช่วยก็คือการอ่านตามสิ่งที่มันเขียนไว้แล้วมันจะได้โซนหนึ่งมันจะได้พาร์ทหนึ่งของ speaking แต่มันอาจจะไม่ได้พาร์ทของการคิดว่าจะพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พูดให้คล่องมากยิ่งขึ้นมันต้องลองอาจจะมีฝึกแบบนี้บ้างแล้วก็อาจจะต้องมีแบบเอาไอ้สิ่งที่เราอ่านนี่แหละแล้วพูดเป็นคำของตัวเองคือฝึกให้สมองมันได้ดึงออกมาโดยที่เราไม่เห็นเฉลยอะมันคือการปิดสิ่งที่อยู่ในหนังสือแล้วลองพูดออกมาซิว่าไอ้หนังสือที่เราอ่านเมื่อกี้มันพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ใช้ brain power ในการเค้นสิ่งที่จำได้เนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดและนั่นแหละมันถึงจะเกิด fluency มันจะไม่ใช่แค่การขยับปากแล้วได้ยินเสียงหรือขยับปากแล้วออกตามคำที่มีให้คำเฉลยที่มีให้แต่มันคือการคิดเองว่าเราจะพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ great summary ไปห้องสวยมากเลยคนก็สวยนะคะ เฮ้ยได้เหรอ โทษโอเค enjoy the process พี่เก๋ greetings from Thailand oh lucky you เข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกครับชอบสำเนียงมากเลย welcome ค่ะมาเจอกันบ่อยๆนะคะทุกคน Oh, I feel you คุณไข่นะคะ when you understand English but you don't know how to make up my own sentences that is why you understand it but because it doesn't convert into output enough time it started to become like oh I understand it I've seen it before I've heard it before I know it but when I have to speak I couldn't think of it right and that the thing that actually is going to help you a whole lot is that whenever you get the input turn it to output right away yeah so far so good นักเรียนเฮ้ยนักเรียน21 day รุ่นนี้นี่เขาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนอกจากเขาจะเรียนทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์แล้วเขาก็ยังมาดูไลฟ์ Thank you for stopping by
Oh, I had experience joining a job interview with, okay, Singapore. Okay, hard to communicate. I understand because it's another game because it's for a job interview. It's another level. You need to be professional. You need to choose the words wisely. You need to be your best self, your best professional self. If there's anything I can help you with, actually on the channel, there are some tricks and tips on job interview นะคะถ้าใครแบบสนใจเรื่อง job interview ต่างๆนะก็ในช่องของเรานะคะก็จะมีเรื่องของ job interview นี่นะคะก็จะมีเรื่องแบบแนะนำตัวนะคะพูดถึง strength ต่างๆแล้วก็ใน job interview course job interview ของฝรั่งอังหมอมีเปิดให้ดูฟรีนะมาทดลองเรียนฟรีสามารถไปได้ที่ www.ฝรั่งอังหมอ .com ได้เลยนะคะโอเค I think so because I feel the same. I know. Yes. But I think this is for your case, Picha, because I think once you master the skill of speaking in front of the camera, whether it's in Thai or whether it's in English, it doesn't matter anymore. You just know how to do it. You're just gonna do it with charisma. Because it's another set of skills. Once acquired, you're gonna do really well both in Thai and in English. All right. อยากได้สำเนียงขึ้นจมูกแบบนี้บ้างจังเท่ดีอ๋อไม่ค่ะเป็นหวัดค่ะ ไม่ได้สำเนียงขึ้นจมูกเป็นหวัดค่ะหายใจไม่ออกโอ้ยตายแล้วเขารู้หมดเลยไม่เซ็กซี่เลยอะไม่เซ็กซี่เลยนะคะพี่ซันเลิฟนะคะฟังครูแล้วมีพลังในการเรียนเพิ่มขึ้นเลยอุ๊ยขอบคุณนะไม่นอนแล้วคืนเนี้ยจะสอนทั้งคืนนะคะครูใช้เวลาฝึกนานไหมคะกว่าจะอ่านออกเขียนได้พูดได้โดยไม่สับสนเรื่อยๆเลยค่ะ It's จริงๆมันไม่ได้มีจุดจบในทีเดียวมันค่อยๆดีขึ้นเนาะมันค่อยๆเก่งขึ้นแล้วทีละนิดแล้วค่อยๆเก่งขึ้นในเรื่องนี้เก่งขึ้นคุยกับเพื่อนเก่งขึ้นแต่ว่าพรีเซนต์อาจจะยังไม่เก่งพรีเซนต์เก่งขึ้นแต่ว่าสอนอาจจะยังไม่เก่งสอนเก่งขึ้นแต่ว่าสอนผู้ใหญ่อาจจะยังไม่เก่งอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆขยายไปค่ะฉะนั้นก็คืออาจจะแล้วแต่คนเนาะใช้เวลาไหมใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าลองผิดลองถูกเยอะ I did try a lot of trials and errors นะคะลองผิดลองถูกอันนั้นเวิร์กอันนั้นไม่เวิร์กก็เลยพยายามที่อยากที่จะแบบถ้าเนี่ยมีทำฝรั่งอังมอนะทำเพจทำช่องทำเว็บไซต์คอร์สเนี่ยก็พยายามที่จะรวมไอ้อันที่แบบลองมาแล้วมันเวิร์กแล้วก็บอกว่าอะไรเวิร์กไม่เวิร์กให้ได้มากที่สุดเพราะว่า how to learn สำคัญมากนะผิดมาเยอะเลยเชียวนะคะผิดเป็นครูตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วนะคะ Okay, I think that should be very much it. Thank you so much for today นะคะวันนี้โอ้โหช่ำๆกันไปเลยเป็น Q&A ที่มันมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาพูดคุยกัน Thank you so much for having a good chat with me and I hope that you find something helpful from this live ใครที่อยากอัพสกิลภาษาไปด้วยกันนะคะสามารถมามีทั้งเรียนแบบฟรีแล้วก็เรียนแบบที่ทุกคนแบบถ้าใครแบบสนใจอยากเรียนจัดเต็มเรียนเป็นคอร์สเลยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนเนาะเราก็จะมีทั้งปูพื้นฐานนะคะในชีวิตประจำวันเนาะให้เราสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะมีพูดฝรั่งได้ดังเสกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานเรื่องการพูดเลยวันนี้เราคุยเรื่องการพูดกันไปค่อนข้างเยอะถ้าใครที่อยากทดลองเรียนฟรีนะก็แนะนำนะคะว่าไปเรียนเถอะมันฟรีนะคะไปได้เลยนะคะมันจะมีอย่างคอร์สเนี้ยก็จะมีให้ดูฟรีแบบ 4-5 วิดีโอเลยนะคะสามารถไปได้ที่ learn.ฝรั่งอังหมอ .com นะคะหรือใครที่เน้นเรื่องการสนทนาโต้ตอบก็จะมี conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ 100%คือในคอร์สเนี่ยนะจะพยายามแบบว่าไม่ได้สอนแค่พูดประโยคนี้นะเพราะว่าทุกคนก็หาเรียนได้ประมาณหนึ่งเนาะนะคะมันอาจจะรวบรวมไว้ให้เราอาจจะคัดมาให้นู่นนี่นั่นแต่ว่าสิ่งที่นาว่าสำคัญไม่แพ้กันคือเทคนิคนะคะว่าทำยังไงให้มันจำได้ใช้เป็นแล้วพูดคล่องมากที่สุดเราก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จำได้ใช้เป็นพูดคล่องจำได้ใช้เป็นพูดคล่องเพราะว่าถ้าเราเรียนไปแล้วจำได้ใช้ไม่เป็นพูดไม่คล่องปุ๊บมันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะแล้วก็ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์นี่ท่าเป๊ะเวอร์นะคะก็จะในเรื่องของการออกเสียงโดยเฉพาะว่าทำไงให้เราพูดแล้วก็ออกเสียงได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นอย่างวิธีการฝึกการออกเสียงอย่างของคณะให้มันออกมาเป็นแบบเนี้ยคณะฝึกมายังไงบ้างนะคะมีอะไรที่ work scientifically science
based โอ้เนี่ยมันมีความเคลมความแบบว่าฉันพยายามนั่งอ่าน research paper มาแชร์ให้ทุกคนนะคะแล้วก็มี think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเน้นเรื่องของ how to learn โดยเฉพาะนะคะหรือถ้าใครต้องการที่จะใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานเราก็จะมีคอร์ส Better Business English เน้นเรื่องการเขียนพวกอีเมล memo report minute ต่างๆเนี่ยก็จะรวมไว้ในนี้เลยหรือถ้าใครเน้นการพูดในที่ทำงานพูดกับลูกค้าใน meeting phone call networking conversation ต่างๆนะคะก็จะแนะนำคอร์สสีม่วงอันนี้ Better Business Speaking หรือถ้าใครที่ต้องการครอบจักรวาลเลยฉันอยากจะ professional ในทุกๆด้านของการทำงานไม่ว่าจะเป็นการjob interview ไม่ว่าจะเป็น business meeting email presentation ครอบไปทั้งหมดเลยฉันอยากเติบโตในการทำงานมากเหมารวมเลยแนะนำอันนี้ค่ะ English for Career Development มันจะครอบคลุมเพื่อให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้โปรขึ้นสำหรับการทำงานหรือถ้าใครที่ต้องการลงลึกเลยในเรื่องของการ present เช่นพี่ๆหลายคนต้อง present งานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วอยากที่จะ present ให้มันโปรมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าพูดแล้วมันแบบโดดเด่นดูเป็นแบบมืออาชีพเนาะก็จะแนะนำ present like a pro นะคะแล้วก็คอร์สใหม่นะที่เชื่อว่าหลายๆคนก็ให้ความสนใจกันค่อนข้างมากเพราะว่ามีคนสมัครมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะก็คือคอร์สนี้นะคะ Mastering English for Job Interviews and Resume เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีเนาะแล้วก็ทุกคนก็ให้ผลตอบรับที่ดีมากนะคะมีทุกคนตั้งใจเรียนคือเป็นคอร์สที่ทุกคนเรียนจบเร็วมาก เพราะว่าต้องรีบเอาไปใช้ใช่ไหมล่ะเรารู้นะคะเราก็เลยพยายามเตรียมไว้ให้ทุกคนแบบกลืนได้ง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้เร็วที่สุดสำหรับการเตรียมสัมภาษณ์งานเตรียมสมัครงานเรามีทั้งเรื่องของการสัมภาษณ์งานนะคะตอบยังไงเตรียมข้อมูลยังไงนะคะไปจนถึงเรื่องของเรซูเม่เนาะการเขียนเรซูเม่ด้วยซึ่งเรซูเม่เนี่ยก็จะมีเรซูเม่ expert คือพี่เมฆ Mission to Top You ซึ่งเขาแบบช่วยส่งคนไป Top U Top Firm ในต่างประเทศเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็เป็นแบบมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นบริษัทระดับโลกด้วยนะคะก็โอ้โหได้พี่เมฆมาช่วยแชร์เนี่ยก็ดีมากเลยเพราะว่าเรื่องเรซูเม่เนี่ยนะก็ยังโอ้โหมีอะไรที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆอีกเยอะนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถไปทดลองเรียนฟรีนะคะได้ที่ learn.franandmod.com เลยเดี๋ยวนะเปิดให้ดูว่าหน้าตามันเป็นไงจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคดูได้ไหมดูได้โอเคแชร์ก่อนตุ๊บพอเรากดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมุติว่านะสนใจคอร์สBetter Business Speaking อันนี้นะคะมันจะมีให้เราดูรายละเอียดก่อนเนาะนะคะแล้วก็ของเราจะมี self assessment form ด้วยถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมกดไปตรงนี้นะคะเราจะมีคำถามนะคะเราจะมีคำถามให้เราเราฟังภาษาอังกฤษได้แค่ไหนฟังได้เป็นคำๆนะคะเราอ่านภาษาอังกฤษได้แค่ไหนแล้วพอมันคำนวณคะแนนเสร็จปุ๊บเอานะหลุดกรอบ พอเราคำนวณคะแนนเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเราน่าจะต้องฝึกภาษายังไงมันจะช่วยเราวางแผนการฝึกภาษาให้นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกคอร์สที่ตรงกับเรามากที่สุดว่าอย่างเราเนี่ยเลเวลประมาณนี้เราเรียนคอร์สสำหรับการทำงานได้เลยไหมหรือเราต้องปูพื้นฐานก่อนอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้อันนี้เป็นสำหรับการทำงานเนาะแล้วมันก็จะมีวิดีโอให้เราได้ทดลองเรียนฟรีแบบเนี้ยนะคะแบบเนี้ยก็คือเปิดให้ดูฟรีได้เลยมันเล็กไปใช่ไหมโทษทีนะคะอันเนี้ยทดลองเรียนฟรีได้ครึ่งชั่วโมง20นาที30นาทีอะไรก็ว่านไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนฟรีได้เลยพอกดเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ปุ๊บนะคะกดตรงนี้เลยทดลองเรียนฟรีนะคะแล้วก็ทุกคอร์สมันจะมีสิ่งนี้ตึ๊ดใครที่สมัครคอร์สแล้วอย่าลืมไปดาวน์โหลดมานะเพราะว่ามันจะช่วยให้ชีวิตในการเรียนเราง่ายขึ้นนะคะเราเรียกมันว่าชีทค่ะหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนอีบุ๊กประกอบการเรียนก็ได้เราจะมีให้เกือบทุกคอร์สเลยนะคะก็คือพอเราดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับจะมีอีบุ๊กเนี่ยอยู่บนโต๊ะไว้เลยเวลาที่เราจะต้องเขียนอีเมลเวลาที่เราจะต้องนึกว่าฉันจะพูดประโยคอะไรดีฉันจะไปเว็บไซต์ไหนดีทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเนี้ยดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยนะคะทีนี้พอเข้ามาดูในเว็บไซต์สำหรับใครที่ฉันอยากเรียนฉันอยากเรียนหลายคอร์สมากเลยอีเมลฉันก็ต้องเขียนมีตติ้งฉันก็ต้องเข้าปูพื้นฐานฉันก็อยากดูได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้กดมาตรงนี้แพ็กเกจสุดคุ้มพอกดแพ็กเกจสุดคุ้มปุ๊บนะคะมันจะมีจับ
คู่จับกลุ่มคอร์สให้2คอร์ส3คอร์สอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะคะแล้วมันก็จะลดไปประมาณ 10-20% นะสำหรับใครที่แบบอยากเรียนแบบหลายๆคอร์สเพราะว่าคอร์สเราอ่ะมันไม่ได้มีจำกัดเวลาอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากเรียนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติทุกคนสมัครมาปุ๊บทุกคนก็จะได้เหมือนเรียนยาวๆไปได้เลยในราคาที่มันคุ้มกว่าเดิมนะคะก็กดมาตรงนี้คอร์สเรียนก็เปลี่ยนมาเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มนะคะได้เลยนะประมาณนี้นะคะOkay, I think that should be very much it for today ครบแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ทุกคอร์สของฝรั่งอันมอจะมี certificate ให้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เรียนประมาณสัก90กว่า%ปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็จะมี certificate เด้งเข้าอีเมลให้อัตโนมัติเลยนะคะไม่ต้องกดดาวน์โหลดเนาะเพราะเดี๋ยวมันเด้งเข้าอัตโนมัติให้เลยนะคะ Thank you so much everyone ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะดีใจมากๆเลยที่ได้ Chitchat กับทุกคน Thank you so much for joining us. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends so that we all can practice listening and interacting together in English to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. And if you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Today, Line Official, and website.Alright, that should be very much it เนี่ย Q&A กะว่าจะมาครึ่งชั่วโมงไม่เคยครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ Thank you so much. Have a good night. I will see you again on Monday night at 9 p.m. เจอกันจันทร์หน้าตอน 3 ทุ่มนะคะบ๊ายบายค่ะ